Aquí está una lección del tema Una aventura de Paul Urías y su máquina norteña, pero es un poquito diferente. Esta, en vez de enseñárselas en el tono original, que es de la mayor para el saxofón alto, la vamos a hacer una transposición un semitono más arriba. Entonces, en vez de tocarla en la, la vamos a tocar en la sostenido, o realmente la escala sería si bemol. La escala si bemol es la que tiene dos bemoles, y son si bemol, y también tenemos mi bemol. Entonces la escala completa es si bemol, do natural, re natural, mi bemol, que es como re sostenido, fa natural, sol natural, la natural y otra vez si bemol. Entonces, esa es la escala y la melodía ahora sonaría entonces. Y luego el adorno al final de la melodía es... Las primeras notas son si, re, fa, mi, sol, si, re, fa, mi, sol. Si, re, fa, mi, sol, fa, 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 sol, re, fa, mi. Fa, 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 sol, re, fa, mi. Otra vez desde el principio es si, re, fa, mi, sol, fa, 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 sol, re, fa, mi natural, mi bemol, re, fa, mi. Esa es toda la primera mitad de la melodía. Otra vez, si, re, fa, mi, sol, fa, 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 sol, re, fa, mi. Y la parte que sigue es la, la, do, mi. La, la, do, mi, la, la, do, mi, la, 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 sol, fa, mi, re, la, la, do, mi, fa, la, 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 sol, fa, mi, re. La, la, do, mi, la, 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 sol, fa, mi, re. Esa es toda la melodía. Vamos a repasarlo una vez más antes de entrar al verso, al adorno que viene después de la melodía. Desde el principio. Es mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, do, si, la, do, si. Otra vez más lento, empieza aquí en mi bemol. Mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, do, si, la, do, si.
Mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, do, si, la, do, si. Esa es toda la parte de la melodía. También ese adorno lo estaremos escuchando después, al final de cada uno de los versos, alguna variación de él. Ya después que entramos a los versos, vamos a tener solamente dos adornos que se están alternando. El primero de ellos es después de la frase. Fa, sol, la, si, do, re, re. El primer re es bemol, que es el armónico también de do sostenido. Entonces es fa, sol, la, si bemol, do natural, re bemol y re natural. Que te quise mucho, no podrás negarlo. Que mi cariño no supiste amar. Este es el adorno 2. Empieza aquí en la natural. Ah, perdón. En la, y luego es la, la bemol, sol, fa, mi bemol, re, do, si, la. Entonces es esencialmente nada más estamos bajando la escala, pero también vamos a tener una nota accidente ahí, que es ese la bemol. Es la, la, sol, fa, mi, re, do, si. La, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Otra vez más lento. Sol, fa, mi, re, do, si. Y luego brinco otra vez después de ese si a la. La, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Era una aventura lo que tú buscabas. Y otra vez, entonces dentro del verso tocamos la primer frase y luego el primer adorno. Segunda frase, segundo adorno. Tercera frase y otra vez se repite el segundo adorno. Solo me engañabas, me hiciste llorar. Y ya después, al final de esa cuarta frase del verso, vamos a tocar el mismo adorno que tocamos al final de la melodía, que empieza aquí en mi. Entra el segundo verso, primera frase del segundo verso, primer adorno. Segunda frase, segundo adorno otra vez. Otra vez se repite ese adorno. Solo me engañaba. La, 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 la. Y este es el adorno número 3, que es realmente una adaptación del adorno al final de la melodía. Es lo que usamos como preparación al estribillo. Entonces empezamos igual. Es exactamente el adorno que tocamos al final de la melodía, pero una vez que terminamos ahí en ese si bemol, vamos a hacer la preparación, que es fa, re, fa, si, la natural, la bemol, fa, re, fa, si, la, la.
Entonces todo junto es... perdón. Fa, re, fa, si, la, la. Y luego ya en este, el verso del estribillo es... veamos. Este verso... No puedo recordar cómo va el coro. Pero el adorno que va ahí dentro del coro es... a ver... se me está yendo la onda con el coro. Pero bueno, el estribillo lleva una frase y luego el primer adorno es... Sol, fa, sol, la bemol, si, do, re, mi bemol. Y re bemol, mi bemol acá arriba es lo mismo que re sostenido. Entonces son estas dos y la llave de octava. Otra vez ahí el adorno. Sol, fa, sol, la, si, do, re, mi. Fui tan ciego para no entender. Entonces, ese sería el adorno 4, el que acabamos de repasar. ¿Cómo fui tan ciego para no entender? Y luego ahí entra otra vez el adorno número 1, el que tocamos después de la primera fase de cada verso. Fa, sol, la, si, do, re, re. Que era una aventura lo que tú buscabas. Adorno número 2. Ah, perdón. Y yo por confiado, ¿dónde fue a caer? Y otra vez empieza toda la melodía. De igual manera, bueno, de hecho, después de la melodía, vamos a brincar al segundo verso. Al segundo verso y después al tercer verso, que sería el estribillo. Y ya para finalizar simplemente tenemos esto. La, la, sol, fa, mi, re, do, mi, re, re. La, la, sol, fa, mi, re, do, mi, re, re. Más lento. La, la, sol, fa, mi, re, do, mi, re, re. Y yo por confiado, ¿dónde fue a caer? Tienes una aventura en el tono de si bemol mayor para el saxofón alto. Mucha suerte.